Tuzaan caan ṭha kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. A piano ka tumpiaktu kha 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 um. A leng chuak rawh ti. A leng chuak rawh ka ti cu. Tuzaan ah hika hmun ah hin kan zapi tein Pathian bia i hrawm ṭi hna usih ti ka duhmi cu zumhnak timi te Pathian bia kan hrawm ṭi hna lai. Chikat tein na ṭhut hmun tein khan Thiang Thlarau rak ka sawmpiak ta law Tuzaan ah Thiang Thlarau hika hmun ah hin kan herh ee Bawipa kan don Thiang Thlarau kan don tiah tuzaan ah kan thinlung te chikat van chim ṭhan ta hna law. Hi hla te ka van sa lai i nan zapi tein kan theih lengmang mi hla a si lai. Kan zapi tein kan i hrawm ṭi hna lai. Nifatin in nang kan herh. Nifatin in nang kan duh. Nizan nakin nihin ah kan duh deuh Bawipa. Harnak lakah ka nun hi nang lo cun ka tha a ba. Tukforh ka tei khawh nakhnga run ka bawm zungzal. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bawipa nang lang kan bochan. Bawipa nang lawng kan tlaihchan. Bawipa nang lawng ka Pathian. Bawipa nang lawng ka nunnak. Bawipa nang lawng pakhatnak. Hi vawlei vialte lakah. Ka dawt mi hna, tuzaan caan ah hin Bawipa a umnak hmun vialte cu kan caah vanram a si. Tuni chun ah kan innchungkhar ah hin Bawipa um si ahcun Bawipa umnak hmun paoh cu vanram a si ee ti si. Nan inn cu zeidah si lai? Bawipa um si ahcun nan inn cu vanram si ko lai cu. Hallelujah. Hi kan Khrihfabu ah Bawipa um ahcun zei vawlei vanram Bawipa nih kan serpiak lai cu. Na nunnak ah Bawipa um a si ahcun Bawipa Pathian nih nangmah ka vanram an ti lai i Cucaah caan tampi ah cun ka dawtmi hna Bawipa he kan um ti natein kan umnak hmun hi vanram bantukin kan bang kho lo. Cun tuzan ah hika a ṭhumi vialte hna kan umnak hmun hi vanram ah hmang khomi zumtu si hna usih. Hallelujah. Cu Pathian ko bek thang ta usih. Hallelujah. Kan umnak hmun hi vanram a hmang khomi zumtu Bawipa nih kawl. Kan umnak hmun paoh ah kan rian ṭuannak zongah Bawipa kan um si ahcun zei vanram kha kan camnak lawng ah si ti lai lo. Bible kan relnak lawng si lai lo. Bawipa kan umnak hmun vialte kan ca vanram ai thleng dih lai. Zeitikah Bawipa presence, Bawipa umpinak kan cungah rak lak tikah. Hallelujah. Cucan tu san na hika mun a um vialte hna. Na umnak hmun hi vanram ah na thleng kho maw? Vawlei ah kan um ko natein Pathian fale cu vawlei ah kan um ko natein vancung ram nun in nung ding ka sum. Zeicah ti si ahcun vancung khua i um i kan Pa vancung an i duhnak tuah si bantukin sika zong in tuah si ve seh. A sullam cu dai Jesuh nih a kan chimmi cu vancung khua i a ummi kan Pa vancung an tuah bantuk tein hika hmun zong ah hin tuah si ve seh a tinak si. Thla kan cam tikah zei vancung khua ummi kan Pa na ti lengmang. Vancung an i duhnak a tlin bantukin sika mun an tling ve seh na ti. Asiahcun kan nunnak ah cun cu vancung i a ummi duhnak a tlingmi cu kan nun a tling cang maw? Tuisan caan ah hin ka dawh mi hna. Vancung ah zawtnak um ti lo. Bawipa duhnak cu zei zawt si lo. Bawipa nih damnak seh ti kan duh cu. Bawipa Pathian nih tusan ah hin ka dawh mi hna. Na innchungkhar dam seh ti a duh tu he nangmah nih na duh hlan ah Bawipa nih a duh diam cang. Ka fanu le ka fa le ka nupi le hi Bawipa dawtnak thei hna seh ti kan duh hlan ah chin kan Pathian nih a duh diam cang. Cucaah cun ko a fapa Jesuh kan pek cu. Cucaah cun a fapa Jesuh cu vailam cungah thih tan a si cu. Hallelujah! Cucaah tuzan ah sin hika i ṭhumi vialte hna Bawipa Pathian hika hmun ah hin nangmah lo cun zeihmanh ka tuah kho lo he. Tuni ah Bawipa he kan i tong. Bawipa nih bia ka hal. Zei bia dah ka hal? Zanlei nazi 3 le 4 karlak ah Bawipa he meeting kan tuah mi cu. Meeting kan tuahmi Bible cang ka van chim ta lai. Johan a ngan pakhat. Johan a ngan pakhat a hme 50 51. Ka van lai. Jesuh nih cun theipi kung tang i na um lio kha kan hmuh ka ti caah cun maw na zumh? Sinak in a ngan deuh ngaingaimi thil na hmuh len hna lai tiah a ti. Cun annih cu a thawh hna i si biatak hi kan chimh hna van kha aa khung i a ti. Pathian vancungmi hna cu mi fapa cung i an ṭum le an kai kha nan hmuh lai ee. Hallelujah! Timi cu Nathanael sinah chimmi cu sinak in a lian ngan deuhmi thil tampi na hmuh lai he. So tu zan ah sin Bawipa Jesuh na nun si ahcun atu i na hmuhmi nakin thil lianngan tampi na hmu lai. Bawipa Pathian nih ka halmi cu zeidah kan hmuhter lai tiah ka ti. Zeidah kan hmuhter lai? Zeidah in tuahpiak ning na duh tiah ka hal Bawipa nih. Ka timi cu Bawipa zeihmanh ka duh lo. Nangmah he a zungzal um lo ka duh. Bawipa nih bia ka chawnh. Cu tlawmpal ah cun zeidah ra? Bawipa nih vancung in ka kan on piak lai duh maw? Bawipa Pathian nih vancung in ka kan on piak lai ka ti. Bawipa Pathian nih au che Bawipa rekon piak lo ka ti. And then what happened? God opened for me heavens. Bawipa Pathian nih vancung ka a kon piak. Sida tua Bawipa Pathian nih bia chim mi lai vancung in ka kan on piak cang in na duhmi lak law. Vancung in ka kan on piak cang na duhmi lak. Cu bak ahcun le Bawipa ka lawm tuk. Vancung in kan kawn piak cang caah tuni thawk in cun zeitik hmanh ah kai lo bal ti lai lo ee. Curuangah Bawipa Pathian nih vancung presence chungah ka luhpi. Moses Bawipa Pathian nih tlang cungah rak kai law ti. Tlang cungah va kai i zeidah hmuhter? Pathian nih a presence chungah umter. Vancung mui thlam a suaiter i biaknak thlam va sa law. Biaknak thlam va sa. Siacun Bawipa zeitin na ka sak lai? Tacun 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 na sak lai. Tuisan ah ka dawmi hna kan innchungkhar cio hi kan pumpak cio ah Bawipa Pathian nih vancung in ka on piak kan duh. Hallelujah. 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 Cu pete ko beng tang tang se. Tuisan ah hin mu kan innchungkhar ah Bawipa nih vancung in ka on a duh. Bawipa Pathian nih hete Jesuh Jesuh le Nathanael tham cu sinak in a ngan deuh ngaingaimi cu na hmuh len hna lai tiah Bawipa Jesuh kan ngeih le cang ka then kan sungh le cang ka then zai thil thar hmu ding lawng tu rian si cu zeicah Bawipa Pathian nih Peter aw na lawng rak ka pe law ti Bawipa Pathian nih Peter au na lawng rak ka pe a lawng kha a pawcawmnak a lawng kha Bawipa Jesuh ca pek Bawipa Jesuh ca pek i zei na tuah Bawipa Jesuh nih Peter lawng kha thawngtha chimnak a hman Cu bantuk tu san ta chin ka mun chin Bawipa nih na nunnak rak ka pe law tian hal i na nun rak ka pe na nun ah khan thawngtha ka chim kho maw Jesuh nih na nun ah thawngtha ka chim kho maw Peter nih cun a lawng a pek i Jesuh thawngtha chimnak a hman Jesuh nih thawngtha chimnak a hman Tuzan ah Bawipa Pathian nih sin nangmah si na nun rak ka pe na nun nih thawngtha chimnak ah ka hmang kho lai maw Dawp in ha Tusan ah na nun hi Bawipa nih thawngtha chimnak ah hman kho ah mu Jesuh nih ai cimi lawng cu a let tampi thluachuah co ṭhan Cucaah cun ka dawmi na tusan caan ah sin na nunnak lawng kha Bawipa caan na pe siang ve maw? Bawipa ca pek na sin ahcun maw Bawipa Pathian nih na ca sian lo mi a nei lo. Na ca sian lo mi nei lo. Peter, give me your boat. Lawng pe. Jesuh nih tuah lawng cung a dir, lawng cung a ṭhu i zei bia a chim? Vancung pennak thawngṭha chim. Ka uar tuk ee. Tuisan ah ka dawtmi hna, na nunnak lawngpi hi Bawipa Jesuh nih thawngṭha chimnak ah hman a duh. Na nupi caah thawngṭha chimnak ah hman a duh. Na fa caah thawngṭha chimnak ah hman a duh. Bawipa nih na nunnak lawngpi. Na fanu na fapa le nih na nunnak lawngpi hi thawngṭha chimnak ah hman an duh. Cucaah cun ka dawmi na tu zan ah ka thumi vialte hna Bawipa Pathian nih hin nangmah thil lian ngan pek an duh. Dai tein um sawh hlah seh. Hallelujah. Dai tein um caan a si lo. Zeitin ti thil lian ngan hinak in hmu na duh maw? Nan innchungkhar ah hinak in thil lian ngan hmu nan duh maw? Sinak in thil lian ngan hmu na duh ahcun maw? Ka dawmi hna, sinak in thil lian ngan mi hmuh kan duh ahcun maw? Pathian chungah um nau si law, a lian ngan chin lengmang ri kan a kan ka chin lengmang ko lai cu. Voi khat cu crusade kan tuahnak hmun ah chun ah khin ka pa tuk i inn chungah ka inn. Cuti inn chung i ka ih lio ah cun zeidah a cang ti si ahcun hiti ki lio ah hin Bawipa Pathian nih mu ceunak nganpi na rak ka kah ciammam i ka mit hi ka au kho ti lo i zei ni hme ma tluk in na tlang hna ka ti ni cu ka van so le kan i kei nak khan cun ni rak chuahnak lam si fawn lo zei ni dah ceunak ti minute pahra hrawng ka i ah khin ka mit cu ceunak kha tuk ca khan ka mit kau kho ti lo i ka mit kei hnuai kei hnuai im Bawipa Pathian nih timi cu ka fa Bible na relmi ceunak lawng maw na hmuh lai atu hi kan kahmi ceunak hi teh zeicahdah kan kah na thei maw zeicahdah ceunak hi kan hmuh tar ti Bawipa ka fiang lo eh rak ka cawnpiak lo a ka cawnpiakmi cu hi a si ceunak cu ṭhawnnak si ceunak cu ṭhawnnak si cucaah cun ka ṭhawnnak in kan umpi lai Hallelujah ka ṭhawnnak in kan umpi lai zawtnak na hmai kan dir kho lai lo khuachia khuavang na hmai kan dir kho ti lai lo a ka ti Cu lio ah cun mu zan ah shin Bawipa thangṭhatnak kan van nei cu mu Khrihfabu mi mino tampi an rak ra i Zei chen tho sak lama chen tho Lai holh in ka thiam lo eh zeitin na si hnga An ke dam lo i Thiangthum si. Ma khi khi thiangthum si ko te. Ko holin cun chen tham sakla ma fiang tak te. Cucu bu cun a rak rami mino pa te um cu. Cucu a van ra i mino tam tuk tikah khan thla kan campiak hna i Bawipa Thiang Thlarau nih an nunnak a tong ciam an zapi an tlu dih. Cu lio ah cun Chian Tho bu dir ko. Ten Chian Tho bu dir ko. Cu pa cu cu ceu ah ceu nih chun ah ka si ko. Zan ah cun Thiang Thlarau ka fak phun rian tuan cang ko. Cu Chian Tho pa cu a ken a dam lomi pa cun na dir ko. Bawipa, chun ah khan na ka son cang i na maika zawn na dir kho lai lo na ti lo maw? Zia si vial a dir pi. Zia hi pa vial a dir peng. Zia na damter ne lo. A dang vialte na tong dina zia si mi pa si na damter lo tiah Bawipa ka hal cu. Bawipa Pathian nih zau a ka timi cu zau ka fa thaizing a ra ṭhan lai i a thiang ṭhun ai ṭhut ti lai lo. Thaizing san lei cu pumnak si van ra ṭhan cu Bawipa nih a ka chim bantuk tein a thiang thun a rak hmang ti lo. Damnak he a rak ra i biakinn ah cun Hallelujah Bawipa min sang si ko seh tiah tatte khan cu Ka Pathian hi a nungmi Pathian si. Na caan na Pathian a thi kho men. Kei ka Pathian cu a nung. Mak tuk e. Cilom hrei lo. Vingnam pa cu zei na tuah? Motor accident i a ke rawk. Zei na tuah? Sizung ah kal peng. Ka rian ah ka chim cang kan ka chim bal cang ka thei lo. Zei na tuah? Chan tho ra. Ka ti mi su. Ka rian ah maw? Bawipa Pathian nih healing revival tuah lio su. Ka rian ah hin a hram thawk ka va chim la a pham tuk sual. Bawipa sin a thlak cang. Ka pa rian company a ka ṭuan lai i ka company ka ṭuannak ah hin na sunparnak langhter law Bawipa sin thla ka cam. Thla ka cam nithum rawl ka ul. Thla ka cam i rian a ka kal. Rian a kal zei. Bawipa nih zei na tuah lai kha ka thei ve lo cu. Mah lio cun atu bantukin broken English zong kha ka rak thiam rih lo cu. Cu ahcun Nepal pa cu ruah lo pin a paw fak ciam in kan rian ah emergency in kal ding si sizung ah nasi pahrai din lio ah khan a rak ka rat hnawh i kemina kau i cung. Are you Christian a ka ti. Khrihfa na si maw? Ka si e. A ka timi cu ka paw a fak tuk i thla na ka campiak kho ta lai maw ka ti. Elo thla ka campiak lai e ka ti. Thla ka van campiak le maw kan i lio ah hin ka dawmi hna kan Pathian hi aw a nung Pathian a si cu. Cu pa cu Buddha bata si. Thla na ka campiak kho lai maw? Ka paw fak tuk e. Na Pathian sin ah thla ka campiak lo te. Keimah nih elaw ka ti. Ka rian ah cun maw thla ka campiak e. Minute 10 rau ah khin maw a paw fa vialte a dam dih le kan rian ah cun Bawipa Jesuh nih a ka damter tiah tette khan. Cu ahcun a dang a chim cu amah nih thla ka campiak le ka paw fak tuk mi tanai ka chimmi kha a dam e ti. Pakhat pa rak ra. Turkey pa ra. Turkey pi hey, can you pray for me? I want heal. Dam ka duh thar ka campiak. Ka rian ah thla ka campiak. A liang a dam. A dang an ra ṭhan. Thla ka cam ṭhan. Kan rian ah ni khat ah maw Bawipa Pathian nih minung pariat a damter hna. Kei zong nangmah bantuk tein company rian ṭuan ka si. Cu ahcun a tanai ka chimmi Vietnam pa cu Cian cun a ra ko. Thla ka cam piak ve. Dam ka duh. Ka fale cawm ka duh. Ka nupi cawm ka duh. Ka ke ṭha lo. Thla ka cam piak lo ti. Kan supervisor pa nih ka hngak ko. Kan supervisor pa nih timi cu zei? Thla na cam piak lo maw? Na cam piak cun na cam piak ding cun cam piak sawk. Innka khar ka duh te office ah. Si hlah ee. Video hin a kan zeih ta lai cu te kan supervisor pa. Kan supervisor pa video sai. A tawinak in long shot. Kan supervisor pa nih video sai le a kep tuamnak vialte cu a ka zohter le Jesuh min ṭhawnnak in thla ka campiak. Bawipa, si fapa ke vialte a sin na thisen ṭhawnnak ke ruh tharmi pun seh. Thla ka campiak. A ṭin. Ka zong ka ṭin ve. Ni hnih a van ro ahcun maw a thiangṭhun ka chiah ta le thiangṭhun lo in rian a rak ra cu. Rian a rak ra le te te a chim hmasa bikmi cu cung nisan ah doctor pa sinah ka kal le thiangṭhun na hau ti lo e ka ti e te. Hallelujah! Na Pathian in a zum maw? Thil lian ngan tampi na hmu lai. Ka cu ka zum tuk le ka zum te deuh paoh le thil hi ngan tam te deuh ka hmu cu Bawipa Pathian nih maw tuah khawh lomi nei lo cu cu kan company i cu thla ka campiak mi vialte hi zumtu Khrihfa a ruat hna hlah. Zum lo tu lawngte mi tampi si lo Mirang holh ka thiam lo i ka campiak ngam lo nan ti lai. Mirang holh in thla campiak a hau lo. Mirang holh a theih bantuk tein khan Lai holh te kha kan Pathian i thei ve. Cucaah cun na Lai holh in thla ka campiak so. A cu Mirang pa theng bang si ruang i Mirang holh in campiak so cu. Kan Pathian cu holh vialte neitu pei si cu. Hallelujah! Cucaah tu zan dan ah ka dawmi hna na innchungkhar ah Bawipa Pathian nih thil lianngan pek an duh. Vancung in ka on pek an duh. Vancung in damnak ruahpi surter an duh. Luatnak, hnangamnak, vancung in Bawipa nih surter an duh. Ka dawmi hna Elijah nih thla cam ruahpi sur hlah seh ti. Okay, ruahpi sur ti lo kum thum le cheu chung thla cam ṭhan zei na tuah? Ruahpi surnak ding ca chum matia te lo matia pi kha duksa ten a ngan chin lengmang, ngan chin lengmang, a ngan chin lengmang, ngan chin lengmang. Ka dawmi hna, tu san caan ah hi mu na thlacam nak in matia te na mu mi he na zo de deuh lai, na chim de deuh lai, a ngan de deuh lai, na zo de deuh lai, na chim de deuh lai, a ngan de deuh lai, ruahpi rek kik tuai cang te lai. Hallelujah! Ruahpi rak phur tuai cang te lai. Thluachuah rak phur tuai cang te lai. Zei tiang dah na hmuh khawh? Zeitluk ngan dah na hmuh? Bawipa nih timi cu vancung innka kan on piak bantuk tein tuisan ah hin ka on piak hna lai hi an duk sia chung rak lut hna seh law ti. Tuchun ah chon lio si Khrihfabu ai sin vancung in ka kon piak hna lai i a dawmi vialte nih rak lut hna seh law ti hna. Mak tuk e. Vancung in ka Bawipa nih kan on piak cang lai. Cucaah cun tuzan ah hin Thiang Thlarau sawm. Hika hin Thiang Thlarau khat dih. Mak tuk. Sia ka hmuh khawh lo nak ti lai. Nang cu ka ngeihmi mit kha na nei lo cu. Atu kei ka mit cu ai dang cu. Zeicah? Bawipa Jesuh nih timi cu vancung in ka kong lai. Vancung in ka in damnak ruah ka rung surter lai. Luatnak ruah ka rung surter lai. An nunnak a rocarmi vialte ka rung surter cang lai ti Bawipa nih. Hodah na hnga rih tu zan ah chin? Bible chek ka tar. Thank you. Mark chapter 11. Mark a ngan hlei khat. A hme 22. 22 in 24 tiang. 21 in ka rel lai. Peter cu thil a rak ummi kha a hung pem i pakul tun ka rel lai. Fiang lo seh. A thaizing zingka te ah an kal pah ah khin theipi kung kha an hei zoh. A rak thi i a hram tiang in a car dih. Peter cu thil a rak ummi kha a lung ah a hung pem. Saya zohhmanh, chiat na sermi theipi kung kha a thi diam ko tiah a ti. Jesuh nih a leh i Jesuh nih a leh hna i Pathian kha zum ko u. Biatak kan chim hna, ahohmanh nih hi tlang hi tho law rili ah khin va pei tiah zum lonak zeihmanh um loin nan ti i kan chimmi si a tling lai tiah nan zum ahcun tuahpiak nan si lai. Hallelujah! Mi tampi cu thla kan cam i ko thla kan cam i a tling lai tiah kan zum ngam lo cu. Kan zum ngam lo caah tuahpiak kan si ve lo cu. Tusan in ka dawmi hna, Jesuh nih timi cu Pathian kan zum ko u. Tusan ah chin Jesuh man ko Pathian zum a kan fial cu. relmi cu ei biatak kan chim hna, ahohmanh nih sitlang in tho, tho law i ṭhial, i hlawn. A sullam cu dai Bawipa Pathian nih authority an pekmi kha man khawhnak ṭhawnnak na ngei tinak. Bawipa Pathian nih na innchungkhar piahtana kha ummi tlang i thawh khika lei deuh te va tolh na ti khawh bantuk in khan tuzan ah hin kan innchungkhar i piahtana vialte kha bia chim hna usih law, hey piahtana, i thawn, kan inn chungin chuak dih. Hallelujah. Te bia na chim lai. Zawtnak Jesuh min in chuak dih cang u. Nawl kan pek cang hna. Kan inn chung kan nawl nan ngei ti lo tiah bia chim u. Mi tampi cu hitin thla kan cam cu, Bawipa, zaangfahnak tein mu, oh hallelujah, amen, na kan damter ko law kan ti cu. Khilo min ha caan tampi ah maw Bawipa Pathian nih na nawl ngeihnak an pekmi hmannak caan ṭha nawn pek cu. Pathian nih, hey bawi nei, na phone tongnak vialte ka chia cang ti cun na chia lai cu. Pathian nih tuzan ah cun, hey, na zawtnak vialte damter na si cang an ti si ahcun zei na zawt ko bu zongah ka dam ti hen. Zeicah atu i kan dam lo cu a hmaanmi si, sihmanhsehlaw biatak nih cun na dam cang a kan ti cu. Na lak lai pei zawtnak Jesuh min in hi tlang cung ni thawn dih cang. Kan innchungkhar tlang sannak vialte cungin Jesuh min in i pai dih cang u, chim dih cang u, luat dih cang u nan ti lai cu. Mi tampi kan nunnak ah kan tlang sang bik cu kan pa le pawl nih an cheu lo mang kha. Vawlei cungah kan nunnak ah tlang sang bik cu hi tlang si hi. Hi tlang hi a ngan bik, a rit zong a rit bik, philh zong nan duh lo bik mi. Hi tlang hi hlon u. Bawipa Pathian nih hi tlang te cu na hlon kho lo. Cucaah tuzan ah ka ummi vialte hna, nu le pa vialte hna, tuzan ah chin Bawipa Pathian nih maw kan innchungkhar ah sin thil lian ngan tuah duh ko. Thil lian ngan chin la hmu dan duh maw? Voikhat cu mu Bawipa sunparnak ca tate ka man khang ṭhan lai mu. Voikhat cu kan unu pakhat hi nau an nei kho lo. An nau ti kha a rawk sual. Cucu voikhat cu Thiang Thlarau nih a chawnh Israel cu a lung chungah khan bia a ra pengmi cu rual cung hi chawn law thla in campiak seh law ti kha ra peng. Cu ahcun a ka chawnh. A ka chawnh i kei man lo e ti ka ti. Zeitik na nei man lai? Nei man cai kan hngak peng lai a ka ti. Hello ka ti le cucu a ka hngakmi cu ka ti lai. Caan appointment ka pek. Ka kal i a ka chim. Ka kal i a ka chim le fanei kan dawt tuk i kan nau kan cuang hnik nangmang na tin a rawk lengmang e ti. Cucu thlacam piak kan duh e tiah ti. A vapa le amah te lo cun ṭhu ko. Bia ka chimmi cu Bawipa nih tusan ah sin kan tong lai i na nau in an ṭawl piak lai, fa na nei cang lai ka ti. Zumnak bangin ka chim. Cu ahcun Bible ca pakhat ka van rel i thluachuah na ka pek hna. Hitin bia ka chim. Ka pa, hi fanu chungah nau in ei kharmi vialte Jesuh min in ong seh. Nau in thisen tha seh. Thluachuah na ka pek i zarh thum a si a phone an rak chawnh. Sayapa, nau kan cawng e. Tucu fanu fapa pathum an nei cang. Kan Pathian hi a mak tuk ko. Dawm in atu san ah cun na zumhnak in siama tlingtling kan timi cu atu bantuk kan pulpit ah kan dir lio si ko. Nan duhmi paoh hello Pathian nih an pek hna lai tiah prophet ka piu cak so. Na duhmi paoh chim. Pathian nih tuzan an pek lai. Biakinn chungin prophet ka piu cu. Cucu zeitin ti Shaman nih ai halmi cu fapa ai hal. Fapa ai hal. Bawipa fapa rak ka pe law tiah rak ti. Cu Shaman nih cun fapa ai hal. Cu pakhat cu zei ra Bawipa Pathian nih cu nu cu sayama nu cu fapa thluachuahnak a pek. Fapa thluachuahnak an ngeih tiang biakinn a rak kai ka chim lio kha diary in a rak i ṭial. Diary in a rak i ṭial. Cu ahcun siama cu fa nei dih cang aten fa ngei tlawmpal an van tlaih tikah khan pulpit cungah cun tete van khan cang. Diary van kau keimah man ruah ka thei ti lomi kha. Diary van kau i cu lio ah khan e saya cung nih nan duhmi paoh i hal u law tiah kan ti lio ah khan kei cu fapa kai hal i atu ka pommi fapa i mah nih kai halmi cu si e. Pathian nih fapa thluachuahnak pe. Mi tampi cu prophet piu chiah ma yong. Prophet kan piu na an zum duh lo. An zum lo ca khan keimah sin a ra lengmang le ka ṭhangcho chin lengmang. Cucaah cun ka dawm in atu san caan ah sin Bawipa Pathian nih nangmah na ca vancung in ka on piak an tu zan si. Na ca ṭhenkhat ahcun fapa fanu a dum in an um lai. Bawipa nih an on piak hna lai. Kan Pathian cu innka vialte neitu si, taw vialte neitu si. Cucaah cun tuzan caan ah chin mu zumnak in i lak law bia chim law tlang i ṭhial law rak ti. Tuzan ah kha tlang kha Hallelujah. Cu tlang cu ai ṭhial siah cun ka dawtmi hna. Pathian nih dawkaw ti cu. Isaiah chungah na rel cang kha Isaiah ti kha lambing bo vialte na kha rawn a ser ding. Tusan ah hin ka dawtmi hna kan innchungkhar cio ah sin Bawipa Pathian nih mu nan innchungkhar i thisen rawnpi kha tiva nung luanter do. Hallelujah! Kupe wa tai ta se. Tusan ah sin Pathian nih tiva nung luanter du sang. Na din bal lomi ti mate Bawipa nih pek an duh. Na din ciami lawng an sim tuk cang lo maw? Na din bal lomi ti Bawipa nih pek an duh. Cucaah cun atu san ah chim mu. Sikai rami vialte hna Thankhat caah cun mu nan philh khawh lo nan philh khawh lomi zan diary zan ai tlai kheng khomi si. Termi cu tho law reaction va pei tiah zum lo nak zeihmanh um loin nan ti i ka chimmi hi a tling lai tiah nan zum ahcun tuahpiak nan si lai ee. Dawmin atu san ta lai chim maw? Than kan nih chim maw? Atu lio nan halmi hi innchungkhar damnak zong nan hal ko lai. Fanu fapa damnak zong nan hal ko lai. Sihmanhsehlaw ka dawmi na mah nan halmi tlang kha ṭhial piak nan hau. Nan hal peng le tlang ai su peng. Tlang an in su peng. Tlang nan kai kho lo kha. Ṭhial piak ding nan hau. Tusan ah chikilo mi hna. Na tlang tu zan ah hin Jesuh min ṭhawn kan ṭhial lai. Hallelujah! Hallelujah! Pathian ṭhawnnak in kan ṭhial hna lai. Ho rama shakarabasa. Isaiah chikate makata. Hallelujah. I feel so much power in the name of Jesus Christ. Isaiah 44. Isaiah 44. Amen. Chim duhmi tam tuk le. A hme pariat in rel ko hna seh. Hme pariat. Ka mi hna nan thinphang hlah u. Thil um lai ding vialte kha hlanlio pi in atu tiang ka rak chim chung cang kha nan hngal i ka tate cu nanmah nan si. Pathian dang aho tal an um maw? Lungpi dang aho tal an um maw? Sorry, lungpi dang ahohmanh an um lo. Ka hngalhmi pakhat hmanh an um lo ee. Me hlei ni ka van zuang lai. Oh, thank you, Jesus. A me hlei ni nak ah Satan a ti sosertu nih thil pakhat kha a lak i mei ah a linh. A ṭhawngmi a kut in a den i mui ngei ah a ser. A rawl a ṭam, a ti a hal, sorry, a ti a hal i a ba. So ser cu nan thei dik lo ma? Mipa pakhat nih so a ser e ti. Pungsan a nei lomi kha pungsan a tu ne tinak si. Tuzan an ka dawmi hna, Pathian nih nangmah kha na pungsan an tunpiak cang lai. Hallelujah! Kubeng ma patai tata se. Sinai chungkar si. Pungsan an nei tung lo. Pungsan ka ser piak hna lai. So ka van ser piak hna lai. Maya ka lin hna lai i ka merh hna lai, ka rem hna lai ee. Tuisan ka dawmi na kan Khrihfabu ah sin Bawipa Pathian nih so ser piak an duh ee. Ka dawmi hna, nam tong tha chuah khawhnak ding ca cun lai le zei nan tuah so nan ser ta si lo maw? Hmanrua ṭha chuah khawhnak ding ca cun ka dawmi na tu zan caan ah sin maw? Nangmah le keimah i Bawipa Pathian nih a hmanrua ṭha man ding ṭha kan chuahnak ding ca so ser ta hau. Cucaah ka dawmi hna, tuzan ah zeidah social na herh? Zeidah cerpiak na herh? Zeidah rempiak na herh? Tuzan ah Bawipa Pathian nih nangmah cu an den dih lai i an rem dih lai i amah mui lo in an ser lai. Hallelujah! Cu Pathian cu kan nei cu. Kan Pathian cu a rawk te deuhmi paoh khi a sei un sa te deuh hna cu. Ka rawk te deuh. A ka rem lai nak ding a nai te deuh. Ka rawk te deuh. A ka sersiam lai nak ding a nai te deuh. Cucaah ka dawmi na tungsan carai chim maw? Bawipa nih zazok tein ser khawhmi, serrem khawhmi innchungkhar si hna usih. Hallelujah. Ame 22 nak ah 22 nak ah ka van kal tara. Angan 44 thiam tarai kare nak. Nan sualnak cu khuadawm bantukin ka chem dih cang e. Nan sualnak cu khuadawm bantuk ka chem dih cang. Ka sinah ra kir u. Nanmah an khamtu hna cu keimah ka si. Hallelujah. Zeitinte nan sualnak cu khuadawm bantukin ka chem dih cang e. Tuzan caan in ka dawmi hna. Na bia tana zong lei Bawipa ca cun zohman sualnak man ko a chemi an tla lo ral ko cu. Kan tlangsang vialte hi Bawipa Jesuh nih zumhnak a neitu ca cun a fawi fawi tuk. Ai harmi um lo. Hallelujah. Tusan ah na ca sin har tuk maw? A har bik na timi kha ka Pathian caah cun ai hngilh bu na tuahmi si. Nangmah le keimah nih a har tuk ee kan timi kha kan Pathian nih cun mang a man pan a kan tuah piak khomi lawngte ka simin na thei thiam ko ti. Ka langhter duhmi cu zei ka Pathian nih zeizong te tuah kho tu si cu. Cucaah cun tusan chan ah chin nan piatana vialte Bawipa Pathian nih a thaw voi khat a chem si ahcun a loral dih ko lai. Bawipa thaw hi mu zeitlung thla a lian ngan timi van zoh ṭha ta sih. Exodus chapter 12, sorry, 15. Hallelujah. Thank you, Lord. 15. Exodus 15. Thank you, Jesus. A me pahra. Sihmanhsehlaw na thaw voikhat na chuah i rili nih a khuh hna. Ṭih a nungmi ti chungah khan sa suan bantukin an tla a ti. Hote na chim na Egypt pawl hmate voikhat te thaw chuah le ko rilipi Egypt than di suan bantukin mipi an tla minung ka suan bantukin an tla di kan Pathian thaw hi a men te lo a dongna bia Johan chapter 20. Thank you, Jesus. Amen. 22. Johan 20 a hme 22. Zeitin a ti? Cu bia cu a chim dih in a thaw a chuah nawn ah i Thiang Thlarau kha hmu ko u tiah ti hna. Kan Bawipa Pathian thaw cu a mak tuk ei. Tusan chan ka dawmi hna. Kan tlangsang vialte Bawipa nih voikhat a chem ahcun zei Egypt ralkap pawl a suan bantukin an tlak bantukin a tla dih ko lai. A van chem thar cu zei na nung ko lai. Hallelujah. Oh. Keimah dimension kal hau cang lai tu hi lo cang. Tusan ah ka dawmi tusan ah chin na rak i rat mi biakna vialte kha tusan ah chin rau lo te Bawipa Pathian nih an chem piak dih cang lai kha. Na rak putmi zawtnak an chem piak dih cang lai kha. Ai kharmi ka vialte an piak dih cang lai. Hallelujah. Wow. Chika te dia tana se. Mo ka nunnak bawi te kha tu piak. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kan thinlung dihlak te hmasa dang si. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mo ka nunnak Bawipa cu thang ṭha tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlor u. Maw. zeidang zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Maw ka nunnak Bawi, maw ka nunnak Bawi, pa cu thangṭhat tuah. Kan sining vialte a min thiang cu hlawt u. Maw ka nunnak Bawi, pa cu thangṭhat law zeitluk in dah, zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte, ka sualnak vialte ah ka ngaihchiat. Ka sualnak vialte, ka zawtnak vialte ah ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka na lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, come on. Da Jesuh Khrih ka nunnak ngeitu a si. Maw ka nunnak, maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte, ka sining vialte a min thiang cu hlawt u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat. Zeitluk in dah, zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte, ka sualnak vialte ah ka ngaihchia. Ka sualnak vialte, ka zawtnak vialte ah ka ka sualnak vialte ka ngaihthiam. Sumnak Satan am si, come on. Ka sualnak vialte ah ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte ah ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, come on. Ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak ngeitu as. Sunparnak pe hna usih. Hallelujah, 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 Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ka sualnak vialte, ka sualnak vialte ah ka ngaihchiat. Thank you, Lord. Ka zawtnak vialte ah ka damter. Thank you, Jesus. Ka sualnak vialte a ka ngaihchiah. Hallelujah. Ka zawtnak vialte a ka Oh Jesuh Khrih Jesuh Khrih ka ṭhawnnak Jesuh Khrih ka teinak Jesuh Khrih ka himnak lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak Jesuh Khrih ka damnak Jesuh Khrih ka nunnak ngeitu a si. Ka tu san cana kan dihlak ten Bawipa sinah thlacamnak lei ta Tusan caan sin nan innchungkhar ah tlang ṭhial haumi nan um maw? Zeitlang na tusan ah chin ṭhial na herhmi si? Tusan ah zumnak in chim hna usih law Bawipa Pathian nih tusan ah vancung in ka don piak hna lai ka dawtmi hna. Holarama shakarabasi. Cucaah cun kan zapi ten Bawipa sinah thlacamnak nei ta hna usih law thial her na duhmi cu vialte cu zumnak in tusan ah rak chim tuah ka dawtmi hna. Kan dihlak ten hallelujah Bawipa chumah pe hna usih law van chim hna usih. One, two, three, go. Hallelujah. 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 Chim ta hna usih ka dawtmi hna. Hallelujah. Hallelujah. Come Holy Spirit right now. Hey, Lydia Rama Sokroboria Rabase. Hallelujah, Thiang Thlarau hi ka mun ah shin. Nangmah kan herh tuk ka pa. Hi ka mun ah Thiang Thlarau nangmah rak cawlcang ṭhan ko. Hi ka mun ah Thiang Thlarau nangmah bia rak chim ṭhan ko. Power release. Thiang Thlarau nangmah nih ka mun ah hin bia rak chim ko. Thiang Thlarau nangmah nih bia rak chim ko Bawipa. Tusan talai ka mun ah rami vialte nan cungah shin. Nangmah nih bia rak chawn na Bawipa. Nangmah nih bia rak ruah na Bawipa. Oh hallelujah Bawipa Pathian. An cungah Bawipa Pathian tlangsangmi vialte Jesuh min in luatnak ka pek hna. Jesuh min in luatnak ka pek hna. Feel the presence of God, Lord. Hallelujah, Bawipa Pathian. Tusan tara hi ka mun ah hin. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Kharuar Pathian a sinak ka Bawipa i ka cung an langhter ka Bawipa. Na fale na Bawipa Pathian an nunnak lam tluan ah in kai kharmi vialte tuzan ah Jesuh min luan ka pek hna. Innka vialte ong dih cang seh. Damnak innka ong cang seh. Luatnak innka ong cang seh. Thlarau thlarau van ruah su cang seh. Damnak van ruah su cang seh. Jesuh min in thluachuah ka pek hna. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Bawipa Pathian. Hi ka mun ah Bawipa Pathian. Na fale vialte na cung ai kharmi vialte Satan pa tusan ah Jesuh min in bia kan chim. Sika mun ah rami vialte hna an innka vialte na kharmi vialte tusan ah Jesuh min in ka don piak dih ṭhan cu. Power, fire, fire. More, Lord Jesus. Hallelujah. Ai kharmi innka vialte, ai kharmi vanpang vialte Jesuh min kon piak dih hna. Glory to Jesus Christ. Father Shekiria rapa pa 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 pa. Lekarabaya ramo shakadaba sekiri. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ka pa tu zan ah shin ka mun ah shin Bawipa Jesuh. Thiang Thlarau van ruah su cang seh. Ka pa innchungkhar kip ah Thiang Thlarau van ruah sur cang seh. Thiang Thlarau van ruah sur cang seh. Release. Bawipa Jesuh min ka chuan ka pek hna. An dihlak te Bawipa Jesuh min ka chuan ka pek hna. Hallelujah Bawipa Pathian. Ka pa innchungkhar ah an lungre theihnak nih ukmi vialte hna tuzan caan ah Jesuh min in cu tlang cu ka ṭhial piak dih hna. Jesuh min in luatnak mu cang hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Bawipa Pathian tu zan caan ah ka mun ai sin. Damlonak nih ukmi vialte hna Jesuh min in damnak ke chuan ka pek hna. Si Khrihfabu chungah Bawipa thlarau van ruah su cang seh. Damnak van ruah su cang seh. Luatnak van ruah su cang seh. Bawipa Pathian tuzan ah Jesuh min kan au. Hallelujah Bawipa Pathian. Tuzan caan ah chini ka mun ah chin Bawipa. Na Thiang Thlarau mei al Jesuh min in hika mun ah rak al cang seh. Jesuh min in al cang seh. Zawtnak vialte kang dih cang seh. Hey! Thank you, Jesus, Lord. Release your fire in the name of Jesus Christ. Burning right now. Thlarau mei al cang ka dawm hna. Mun kan nu mun kan al thuma cang lai. Mun kan nu mun kan al thuma cang lai. Al thuma cang lai, al thuma cang lai. Tusana Bawipa nih te nan zawnnak vialte thlarau mei al nih a kang dih cang lai. Fire Holy Ghost. Hey! Jesus! Bawipa! Tusan ah in Bawipa Pathian. Hallelujah Bawipa Pathian. Tusan ah Bawipa na chian ti ko ṭhawnnak shi na fale cungah lang seh. Fire! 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 Fire Holy Ghost! Fire Holy Ghost! Lekara pa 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 pa. Lekara pa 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 pa. Lekara pa ya raba shakara ba se. Lekara pa ya raba pa pa ya rama se kiri. Lekara pa ya raba pa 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 pa. He le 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 le. Le da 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 da. Lekara da da bo she de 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 de. Le da da bo ri ya raba she ke de de de. He la raba ya raba shakara ba se. Hallelujah. Young people, cry out to Jesus right now. Cry out to Jesus right now. Holy Spirit is here. Anointing is overflow. Anointing is overflow right now. Anointing is overflow. Healing is overflow. Breakthrough is overflow. Hey, hey, Jesus. Release, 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 release. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fathers, release your fire. Release your fire. Release your fire. Release your fire. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Holy Spirit. Thank you, Jesus, Lord. Hika mana Bawipa Pathian na Thiang Thlarau rian ṭuannak hika mana al zungzal seh. Lekharabaya raba shakana masekiri. Lekharabaya raba shandra baba. Hey, Jesus, Jesus. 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 Yes Lord, yes Lord. Ka dawmi na tusan tan Thiang Thlarau nih ka mun in fakpi in toi an duh hna. Thiang Thlarau nih ka mun ah hin Pentecost vanruah sur tan duh ka dawmi hna. Hi ka mun ah hin Pentecost thlarau ṭhangnak vanruah sur tan duh. Na sian nung dihlak te Bawipa van au tuah. Bawipa nih ka mun ah an toi cang hna lai. Bawipa nih nangmah ton dingah kai ready cang an ti. Bawipa Pathian nih nangmah ton dingah hi ka mun ah ka ra cang an ti. Hey, are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Bawipa hi ka mun ah nangmah ton dingah ra cang. Hey, are you ready to meet Jesus Christ? Are you ready? Are you available right now? Are you available right now? Just cry out. Just cry out. Hey! Power of the Ghost. Power of the Ghost. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Fill it, fill it, fill it, fill it. Fill it, fill it, fill it, fill it. Fill it, fill it, fill it. Le da pa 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 pa. Le karabaya raba shandrabasi. Hey! Hallelujah. Thank you, Jesus, right now. Right now, Lord Jesus. Tuchan ah ka lawm in ha. Tuchan ah Bawipa Pathian nih thlarau vanruah surter thluahmah cang. Thlarau vanruah surter thluahmah cang ka lawm in ha. Hallelujah. Thank you, Jesus. Fire, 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 fire. Hey. Lawm in tuchan caan ah sim mu. Caan karlak te si. Bawipa i chawnhnak caah hmang tuah. Na siri vialte tuchan ah Bawipa nih chan an duh. Na nunnak vialte ah Bawipa nih nai phur lengmang mi siri vialte lakpiak an duh zan a si. Bawipa nih lakpiak an duh zan a si. He na siri vialte ṭhum dih tuah. Bawipa Jesuh sinah ṭhum dih tuah. Hey Jesus. Thank you Lord Jesus. Online chung i ummi vialte zong tuchan ah nan zawtnak rek tawk dih. Online chung ummi vialte zong Jesuh min in nan zawtnak vialte tuchan ah Jesuh min damnak kan pek hna. Jesuh min luatnak kan pek hna. Online chung i ummi vialte na zawtnak chung in Jesuh min dam cang lai. Hallelujah. Hey. Hallelujah, Jesus. Jesus. Hallelujah. Hey, Jesus. Hey, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bawipa, tuchan online chungah a ummi vialte hna taksa dam lo nih Jesuh min in taksa damnak co hna seh. An zawtnak vialte dam dih cang seh. Biakna nei mi vialte hna Jesuh min in luatnak co cang hna seh. Online chungin tusan a thawngṭha bia rak hrawmtu vialte hna cungah Bawipa khuaruahhar Pathian na sinak kha tuchan ah online chungah thawngṭha bia rak hrawmtu vialte hna cungah tlung ko seh. Jesuh min tlung ko seh. Hika hmun ah Bawipa rian na ṭuan bantuk tein online chung a ummi hna cung zongah rian na ṭuan ve. Jesuh min ka chawn ka pek hna. Hey Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bawipa, na ṭha tuk pa. Hallelujah. Fire the Holy Ghost right now. Under the presence of God right now. gonna lead you another level, brothers. He gonna lead you another dimension. He is so powerful. Just cry out for Jesus Christ. He gonna lead you. You never be the same. Bawipa kan lawm tuk. Hallelujah Bawipa Pathian tuzan caan ah hi ka hmun ah na fale vialte Jesuh thluachuah na ka pek hna. Khuaruahhar Pathian na sinak kha hi na fale vialte na cungah tlung ko seh. An innchungkhar an fanu fapa le vialte thluachuah na co hna seh. Jesuh thluachuah na ka pek hna. An fale vialte na thlarau mi dau cang hna seh. Jesuh min thluachuah na ka pek hna. Hallelujah Bawipa Pathian he tu zan caan ah an fale vialte hna Satan nih tong kho na la seh. Jesuh thisen in ka kul dih hna. Jesuh thisen in ka ven dih hna. Luatnak co hna seh. Sianginn an kainak ah fimnak co hna seh. An cacawnnak ah thiamnak co hna seh. Mithmai ṭha hmu hna seh. Jesuh thluachuah na ka pek hna. Chin Khrihfabu ei pehtlaimi vialte nih thluachuah co hna seh. Jesuh thluachuah na ka pek hna. Ka pa kan na lawm tuk tuan caan ah chin na sunparnak na kan hrawm ca kan na lawm tuk. Sunparnak le lennak vialte nan ta si ko seh. Tu caan zong ah nangmah kan in thangṭhatnak caan kan ngol lai. Kan in ṭinnak lam thluan cio ah nangmah kan hruai ko tiah kan Bawipa Jesuh min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen and amen.